Sidaamu Miidiyi Netiworkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha hunsitinankera lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. 1 miliyoone ale ikkitanno haaro rosu budi maxaaffa tuqinsoonnita rosu mini ayiddi qorowe amadanna 12 kifile gobboomu deerri fonqolira qeechu la'anno bissa hasiissanno qixxaawo assa agarantannota Sidaamu qoqqowi rosu biiro layinki sooreessi kalaa Miiliyooni Yossiw egensiisi. Hajote aana xawishsha uyinoonni Yooseefi Allaarow xawishsha harunsino. Sidaamu qoqqowi rosu biiro haaro rosu budi kaiminni qixxeessitino maxaaffa tuqisate dandiitino. 12 kifile gobboomu fonqolo lainnohunnino ikkadu garinni qixxaawo assitanno fantanno. Kuri hajubba aana qoqqowu rosu biiro layinkinna rosu budi qixxaawo loosi handaari sooreessi kalaa Miiliyooni Yossihu xawishsha uyino. Xawishshisinnino 1 miiliyoone aleenni ikkitanno haaro rosu budi maxaaffa koppe tuqinsoonnitanna tenneno rosaanonna rosu mini ayiddi jawa qorowo asse amada agarantannota huwachishino. Anfummonte gede yawu rosunna qajeelshu finote kaarti poolise tayixe layinki dirimi rosi minnara wo'ma jeefishsha e'neenna eela rosu mini maatera hala'lado egennamate bare kalanqe rosiisaanono rosu mini maate baalanti tenne haaro rosu budi ledo fiixoontawo gede assinoyihu qaru illachi roorenka 2012 maarote diro rosu looso woyyaawewo garinni jeefisate amandoyi mixo qara doogooti. Tini tenne ikkite heedheenna jawu loosi konni albaanni daganke mereerono rosu mini maate mereerono xa'mo ikke keeshshinohu rosu uduunni shiqo roorenka rosanna rosiisate maxaaffa anje qarraati. Konne tirate xaphooma layinki dirimi rosi minnanke baalantera yaanno garinni 1 miiliyoone ale ikkitawo koppe 1 miiliyoone sajjiina 2,059 koppe maxaaffa eela rosu minnanke rosaano horote aana hosiisidhawo gede assate looso loonsoommo. Tini jawa loosooti. Yawo mootimmate irkonni afamino woxinni attamme seeda yanna qixxaawote aana keeshshine diriirsinoyi amuraate ikkase ledo umihunni hagiirru ledo amadamino xawishshi heerawoe. Ikkollana kayinni tini umisenni kaima woyim hendoyi doogo iillishshawo doogo calla dikkitino. Afidhiyo maxaaffa woyim angansa leeltawo maxaaffa rosaano nabbabbe dandoonsa egennonsa bowirsidhawo akati gumansa woyyeessidhawo doogora rosu mini deerri leeltawo mitiimma tirate lowo qara hedooti yaadheemmo. Tini tenne ikkite heedheenna tenne karikileme soorro haranchunni yawo 5 diri qixxaawooti. 5 diri deerrinni attamme iillinshayi maxaaffa hara dandiitawo bikkinni shiqqeyo. Ikkollana kayinni aantete 5 diri giddo aante daggawo roduuwinsara qoropho assitayi rosu mini maateno rosaanono tenne maxaaffa garunni amadde horonsidhawo gede rosaanote angara iillitawo gede woradda kawiichinni adhitino maxaaffano rosaanote angara iillishate amuraate mitte mommoddo nookkiha jawaachishshawo gede macciishshama erga hasireemmo. 12,000 aliidi 12 kifile rosaano tayixe gobboomu deerrinni uyinanni fonqolo adhitannota kule fonqolo uyinanni rosu danano tittirshunni xawisino. 2012 maarote diro dagoomu sayinseno ikko kalaqamu sayinseno 12252 rosaano gobboomu fonqolo adhitawo yine agarre. Kuri giddo 45 anga ikkitawori seenneho. Tenne heemmo woyte seennu beeqqono labballu rosaanonke beeqqo ledo shiqqe daggano doogo jawaata ikkiteota baalunku huwanteemmo hedeemmo. Tini dammo ikkadimmate ledo irkisama hasiissawo. Tenne hummoro yawo kalaqamu sayinsenna dagoomu sayinse fonqolamaano rosu dana aamamannoha lainohunni kalaqamu sayinse fonqolantawo rosaanonke leewo rosu daninniiti. Hattono dagoomu sayinse fonqolamaano leewo rosu danaati adhitawo. Kalaqamu sayinse fonqolantawo rosu dani tittirote la'nate ikkiro umihu ingilizete afooti, layinkihu shallaggote, sayilkihu fiiziksete, shoolkiti keemistirete, ontikkiti bayoolojete, leekkihu iskoolastik aptitude testete yineemmo fonqolooti. Kuri leewunku rosi dani kalaqamu sayinse rossayi woy maareekkante rossayi no rosaanonke adhitawo rosi danaati yaate. Dagoomu sayinse rosaano lainohunni umi fonqoli yawo ingilizete afooti adhitannohu, layinkihu shallaggote, sayikkihu xaggete woy ministirete yineemmohu, shoolkihu jiogiraafaho, Ontikkihu ikonomiksete, leekkiti scholastic aptitude testete. ስለዚህ lamunku handaari leyo rosi daninniiti fonqolu qixxaawo aana ikka hasiissawo. Tenne kageya yuummoro kuri rosi dani mee kifilen taqinni hanafeeti tenne rosaanora aamamannohu yaannoha xawisate wo'naaleemmona umihunni ikonomiksete fonqolo dagoomu sayinse adhitannohu tayixe 12 maarote dirira calla 12 kifilenni qixxaawa. Gatino rosi dani honsetenni 11 geeshsha nooha akkalu rosi budi maxaafi amadooti na hattono 12 kifile haaro rosu budi maxaaffa kaima asse aamamanno ikkinota baalunku huwata hasiissawotaati kayisate hasireemmohu. Wole lamenku handaari hunda leeltawo rosaanonke adhitaati mitte scholastic aptitude testete. Kuni fonqoli konni albaanni aamamay noo amuraati garinniiti qinaawannohu. Tenne geerrinni yaw rosiisaanonkeno rosichu noonsare ikkitewo daafira rosu minimaate rosaanonke konni geerri qixxaawano assitawo gedeeti kayisa hasireemmohu. Qinaabino looso loonse woyyaawino guma maarekkisiisate qixxaamboonnita kule hajo la'annonsa bissano halammensa ledde kaajjishshanno gede sokkasi sayisino. Tini harinsho yaw rosaanote ilaa fonqolo qixxeessitawo addi addi rosiisaanote woyim rosu minimaatera kaima hedo amadde qixxaawonsa aantete noo doogonsa illachi wona kuri alee xawisummo lamunku handaari hunda leeltanno rosu dananna kifilete deerri qixxaawo deerri deerrisenni yaw jawaattewota ikkitawo gede sokka sayisa hasireemmo. Lolahunni gawajjantino bagaame baatto gatisa duucha horo afidhino daafira hixamanyite loossanni noota mitu mitu wondo gennetete woradi wedelli xawisi. Woradaho 4,000 aliidi hektaare baatto laayyotenni latisa hananfoonni. Yisaaq Fiqirura tittirote doyedhannosi. Wondo gennetete woradi gorsunni egennaminoha ikkanna gorsaho ikkitanno bu'a burqitanno qole qooxeessa doyeessitino sufantino ilaalla laayyo latturo callaati. Tenne illachishino laayyote latishshano arruma olliira hananfoonni. Tenne yannara woradu qaru gashshaanchi kalaa Andinet Asaffihu lolahunni hoshooshante ba'ino baatto gatisate dagoomunnite baatooshshi weelo wolqanni latisate hananfoonnita tennerano baalu beeqqo hasiissannota huwachishino. Konni albaanni ba'eoti godda'anteyo baatto ki'ne amaddini likkei baalunku lalo aata holtine nikikke mannu ita baalanta hoolleenna kallalle worroye bayicho latteenna illete biifaawaati la'nanni hee'noommo. Mitowa wayi burqa, mitowa babbaxxiteyo gobba saada giddo heedhaawaati la'a dandiinanni noommo duuchawa latteyo baattora. Tini kayinni xa la'neemmoti konni albaanni moola baattooti, doogote ba'eyote tenne baalunku halamme ka'ne gatisa hasiissawonke yineeti konne bayicho bandoonnihu. Bandoonni bayichira wolqa'neeti hasiissawota. Aliyye Sidaamu zoone poletiku handaari aantichu sooreessi kalaa Biraanu Wondamohu isi widoonni aantanno ilamara sayinsanni baatto hoshooshante horote gobbaanni ikkitannokki gede qorowanna agara meessano qorombanni horonsira hasiissannota huwachishino. Injiiteyo baatto, dancha diilallo afi'nanni baatto, daddadhanteyokkita, haqqu noota, diilallo noota, dubbu noota, wayi kawiichi ilaallate giddonni dhoohe fulaata assine Maganu fajjinke geeshsha hee'ne ilamankera keeraancho baatto shiqisha hasiissa. Ninkeno heerate Maganu woroonni waastinna ikkitaate. Agurrummoro eela heera didandiineemmo. Woradu irshunna kalaqamu jiro agarooshshi borro mini sooreessi kalaa Kaasahun Biraanu isi widoonni woradaho 2012 maarote dirira 4,197 hektaare baatto latisate looso hananfoonnita huwachishino. 12 cinaancho laayyo bande 4 haalonna 13 albita laayyubba bandeentinni 4,197 hektaare latisate. Kuni qooxeessi sufamino ilaalinni amadamino qooxeessaati. Koye sufamino qooxeessa ilaala ikkasi kaiminni aliidi eela hige dirrannohu lolahu xeena ganiha ikkiro tige ka'uha ikkiro yaw eelaanni noo manna gawajjate akatino noota affino daafira jawa qorophootinna agarooshsheeti assitawo. Eela hige dirrineemmo wote 4-5 meetirera waa afi'neemmo akati cimmire kalaqamaa noohu. Baxxewo garinni ikkikkiini koye dubbonna koye qooxeessa latisate kaima ikkiyo daafira dagankeno hakkuyi garinni seekkite affiyo. Barraho irkannanna addi addi istiraakcherubba loossanna afi'noommo arruma ollii butu'lenna caamo cinaancho laayyo qooxeessi teessaano no qooxeessinsa gawajjo gargarate loossanni afantannota huwachishshino. Moolle amaddeno manna xeenu hoogeen haqqu dolame goofeen ya moolle amaddenona hakkuyi daafira xa kayinni hatte moolle qolate laayyote looso loonsanni hee'noommo. Tooyaamu gaarinni dirraa lolahi oosichono xaqqa'a gate hoqqitaa amara hoqqituha adhe lolahu adhe sae hara hakkonne kaya hoolate kaeehunni lowo diri jammarre irkene loonsanni diru tuqa koye gaara loonsanni gibirinu daye loosiisannanke loonsanni lowo geeshsha hoolate dandiino. Xeenu yanna yannasinni daanno gede assate kaa'latahu hakki saenna xeenu ale ganamaahu bushsha hakkuyi hoshooshe haare wole amasse hunaakki gede hoolate hasiisawo. Woradaho xaphoomunni 2,000 aliidimmanni tennera beeqqannoha ikkanna loosuno techonni hanafe aantino 9 barrubbara aante aantetenni hakkuyi gedensaanni kayinni lamalatenni 3 barra ikkanna 1 agana loosamanno. Diilallote gade soorronni jifamannokki qooxeessa kalaqate wayinna bushshu agarooshshi loossa kaajjishshe loossannota Shabbadiini woradi gashshooti egensiisi. Woradaho 2012 maarote diri laayyote loosonna bunu laalcho woyyeessate loonsanni looso faajjetenni hananfoonni. Weyinisheet Gennaale. Laayyote latishshi bushshu keeraanchimmara yaanno uminni loonsanni loosi laayyote illachi giddo mitto ikkasi kalaa Eeliyaas lede kayisino. Mannu ooso assitawo assootinni bushshu gawajjameeti leellawo hee'noommo yannara. Mayinni numma ikkiro diilallote gade soorramatenni hakkii saeennano lolahunni hakkii saeennano dagaaggamme mitte baatto fooliishsho nookkiha loosatenni bushshu amado giddo amadaa shiila ajjeeti leeltayi noohu. Konne kayinni akkamanna keeraanchimmasi woyyeessa dandiineemmohu wayinna bushshu agarooshshi looso loonsummorooti. Toe loonse hee'noommo loosi jawa tirooti afirino. Konne xaphi assine loonse abbineemmo gumi maati yinanniwa hinge la'neemmo woyte bushshunna wayi agarooshshi looso loonse babbaxxitewo muro agroforesterete yineemmota caaleho ikkitawota hakkii saeennano bushshu shaqqille agarsiissawota haqqete giirate ikkitawota faabiriku xettara ikkitawo haqqe baala kayinseemmo bale ummeemmo xaati. Woradu gede bushshunna wayi agarooshshi loossanna bunu kaashshira assinanni balaxi qixxaawo aana addi illacha tunge loonsanni hee'noonnita Shabbadiini woradi qaru gashshaanchi kalaa Eeliyaas Ayyelehu coyi'rino. Bushshunna wayi agarooshshi loosi giddo babbaxxitewo irkanubbaati ummayihu. Lawishshaho babbaxxitewo irkanubba 1,616 kiiloomeetire ikkitewotaati ummayihu. Tenne giddo bushshu goloneemmohu, Afrikaawi yineemmo, faaniyaju yineemmori, xerephezaamma irkeni yineemmo, benchi terees yineemmota, hakkii saeennano caraqaho yineemmoha kaashsho babbaxxewo haanja roma kayinsayi bale koreooti ummayihu. 1,160,000 ikkitawo chigginye bunuta kayinseemmo dotteessi aganira xa kunni laayyote ledo hakkeeshsha ikkitawo bale bunaati ummeemmohu. Kuyira ninke woradi gede lamala anga loonseemmo loosi giddo bunu loosooti amadaahu. Koye lamala anga giddo wona kayisummo gede mitte bixxille 1 miliyoone ikkitawota bunu chigginyeeti yawo chigginyete ikkitawota baleeti ummeemmohu. Hakkiichinni hananfe 490,000 ikkaaha akkala buna mukkine haroonsineemmo. Xaano 490,000 ikkaaha akkala buna buqqinseeti haroonsineemmohu. Gashshaanchu ledosino baalunku umisi gate konni garinni loosiranna yanna agare wixasi wixira hasiissanno yiino. Baalunku gatesino kunni gari harunse seekke loosirate hasiissawoti mootummate gede hasiissawo giwaate baalanta madaabbaru giwaate wixu giwaate shiqinsheeti hee'noommo. Kunna baalunkunni baatooshshesi baatte adha hasiissawosi. Shabbadiini woradi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Taaye Lebbesesi widoonni laayyote loosi aanno horo jawa ikkase dagoomu huwateenna sumumme kalanqi gedensaanni loosu giddora e'noonnita kayisino. Baatto wedelluno addinni loosayi no la'ininte gede meentuno addi loosaano annuwuno addinni loosaano huneetaati. Kowiicho bande ha'ne hee'noommohuna kuni tantanotenni loonsayi hee'noonni loosi aanteteno konni garinni jawaate haraahaati ikkaahu. Konne ikkino daafira daga xa tewo hananfoyi loosi kuni aantetenni 9 barri geeshsha uurrikkinni taraahu. Hakku gobbaanni kayinni hasaabbe 3 barra mitte lamala giddo gumu'liteenna hakku 3 barri giddo loosu danchu garinni loosamanniiti harannohuna. Koyi daafira kuni loosi Jawaantetenni sufe harawo gede ninkeno yaw jawaata loosooti loonsayi hee'noommohu. Woradu gede hala'lado baatto laayyotenni latisate mixo amande loosu giddora e'noonnita Shabbadiini woradi irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini layinki sooreessi kalaa Chuuchu Shibbiruhu coyi'rino. Shabbadiini woradi gede 4,474 hektaare latinseemmo laayyote yineeti amandoommohu. Konne amandummo woyte 23 baadiyyete olliinna 3 quchumu ollii noonke. Kuyira 23 laayyote amandoommohu. 21 alba noote aana 2 haaro lende 23 amandoeti. Kuyi kaiminni 23 olliira kuyi garinni laayyote latishsha techo faajetenni fanneenna daga loossaa nootaati la'nayihu. Kunni gari la'nayiha ikkiro 6,000 ale ikkitaa daga kunni gari fulte loossannaati la'nayihu. Kuni loonsayi hee'noyirichi babbaxxiteyo istiraakcherubba babbandeeti loonsayi hee'noyihu bushshu kaawe faanaaju yinayire hakkii saeenna bunu giddonna bunu gobbaanni loonsayita koye tireencheonna mayikirobeeziineo yinayire hakkuyi gobbaanni hala'ladorichooti koye loonsayi hee'noyirina. Laayyote latishshi loosira beeqqitino dagoomu bissa insa widoonni konni albaanni loossino laayyote latishshinni daggino soorro illete leeltannota ikkase kayisse xa loosantanni nootano qorobbe agartannota qummeessitino. Aliyye Sidaami zoone Bilaatte Gaangaawi woradi gashshooti laayyote latishsha bushshunna qooxeessu keeraanchimmara yaanno massagote qaalinni haammata dagate bissa leeltinowa iibbino garinni harisino. Gezahany Gashaahu amanyoote harunsino. Sidaamu qoqqowi giddo heedhanno shoolente zoonnara waaxantino baadiyyubbara bushshunna qooxeessu keeraanchimma agarooshshi aana illachishinohunni laayyote latishshi looso babbaxxitino tantanubba qixxeessatenni fakkana dagate beeqqonni harinsanni afammanni. Laayyote latishshi loossanni egennantino baadiyyubba mereerinni baatto latisatenni egennaminohu Bilaatte Gaangaawi woradi mitticho ikkanna woradu gede tayixeeha harisino laayyote loosi amanyooti hanafote battalara bayichoho leellinohu Aliyye Sidaami zoone jireenyu paarte poletiku dhuku kaajjilli tantano handaari sooreessi kalaa Tsaadiqu Baxisohu tayixee dirinni zoonete gede latisate amandoonni baattonna xaphooma qixxaawo illachishe coyi'ranni Aliyye Sidaami zoone giddo 6 baadiyyetenna 2 quchumu tantano xaphooma 10 tantano noonke. Tenne 10 tantanonni tayixeeha wayi laayyote latishshi looso 450,000 manni aleenni beeqqaayineeti mixo amandoyihu. Tenne 10 tantanora 450,000 manni aliidi manni beeqqe 63,000 hektaare aleenni latisaayineeti agarraayihu. 27,000 ikkitaati alba nebbaare laayyote latishshi loonsoyeti tefaasese no. Tenne latisaaha ikkaahu mittu agani giddo loonsoye loosi mittu diriranna hakkuyi aleenni dagankenna qooxeessa horaameessa saaha ikkasinni sajjoo barra gumulte loosa hasiissaosina tantanotenni baxxewo illachinni dayino guma kaima assatenni insa misikkirete qooxeessaho ayyerete gade soorrantayi no, haqqe fultayi no, hayisso higgayi no, hattee hayisso saadansara horonsira dandiitayo iddile kalaqantayi no, dubbo soorrantaa wote wedellu loosu kaayyora diishsho horonsirate arso ader horonsirate iddile kalaqantayi noona konni kaiminni loosidhe galtewo dagankeno tantanote wedellu amuwunna annuwu jawaatte loosa hasiissaayitaati sokka heedha. Bilaatte Gaangaawi woradi qaru gashshaanchi kalaa Iyyoobi Maarufihu isi widoonni tayixe woradu deerrinni assinoonnita xaphooma qixxaawonna dagate beeqqo illachishinoonni xawisanni. Sai diro togoo looso konni woradira loonseeti sa'noyehu tayixee diro sae diro loonsoyewaanni 15 anga gotti assatenni 4 koye albaanni hanafanteyokkita haaro laayyote baatto latisate 12 koye albaanni loonsayi keeshshinoonnita wirri assine loosateeti amandoonnihuna sai dirinni 15 anga bashsho loonsoyiwinni lende hattee likke mannu beeqqono lende tayixe woyyaaweo looso loosateeti mixo amandoommohu. Konnira 19 olluubba giddo beeqqaayina agarrayihu 45,000 aleenni ikkawo manni amuwu tantaname annuwunninna wedellunni hattono wole irko assitaa bissa baala jajjabbu geerrinna amma'note massagaano beeqqitanna hala'ladunni 19 olluubbara loonsaayiti hee'noonnihu. Xa hee'noommo tefaasese Harriso Badallichaho yinayi olliiraati. Bilaatte Gaangaawi woradi giddo noohu Harriso Badallicho olliira laayyote bayichono bande xinaateno dizaayineno gunde uduunnicho tenne loosate hasiisaa baala bandummo gedensoonni techo barra faajete hananfoommo. Xaa yannara hananfe techo barri callunni konne base 900 manna ikkanno manni aleenni tenne basera beeqqo assayi noohu። ወረዱ ላይንኪ ጋሻንችና እርሹና ከለቀሙ ጅሮ ለትሽ ቦሮ mini sooreessi kalaa Dassaalenyi Damisehu tayxeeha laayyote looso kaajjado dagate beeqqonni gumaamo looso loonsanni afammanni yiino. Albaanni gamaco ikkitewo baatto hayisso latisa hayisso fushsha ጀመር haqqichu baeo fula ጀመሬው kalo kalama ጀመርቴው wole ደግሞ konni ledo amadamaahu mittu qorowisiisate baatto saada mannu guraanni kadaakki gede assate godda'antewo baatto እንደገና jawaattawo gede higgawo gede biresewa daggawo gede assineemmo saadatenna mannu kikkisamanni agarantawo gede assate togo assinoe uulla baatto xaa yannay latte hayisso fushshite haqqa fushshite leelta waa giddose amadde. Soodo guurate gutte kakkaooshshensa kaajjishatenni qottinsanni uduunne adhite gatira daatenni mittu hirbinninna latishshaho feeffatino mittu wodaninni maayikiroobeezine tireenche faanaajunna wolootta labbeemmere loosatenni baatto latisidhara fultino qooxeessu teessaano mereerinni latisate kakkaayisinonsarenna laayyote latishshinni afi'nanni horo illachishshe coyidhanni. Annuwa geerraaddu mittu gatikkinni kaayyonsa huuccitara dagganna insa huuccitara dagga jajjabbuna konninni loosi'nanni kuneeti kaayyoota ikkitanna tenne afi'noommo. Goxa agurre xiqimese anfe horose anfe digiddeessineennanke loonsa hee'noommona fajjootenke ninkeneeto uune horose anfe xiqimese anfe xiqimese daafira fulle gobba galle loosi'na hee'noommoti tenneeti. Xinqaaqe higgetenni qodhaanotenni worre ka'ne higgete siraati saiya qorichinshanni giddo fultiyo haasso giddo gala gaxigalama xaqqamta gobbanke caale ikkitaa gede saada higgaawete qorichinshe holla hee'no. Ayirradu daataanonke Sidaamu Miidiyu Neetworkenni ki'newa shiqqanni afantanno dubba suffanni lafantanno Sidaamu Miidiyu Neetworke doorsha'ne assidhine yannate odoo harunsitinanni heedhinoonnihura wodaninni galantanni aanteteno aantino odoo direnge sa'neemmo. Tayxeha laayyote latishshi looso gibrinnu laalchimma loossanno garinni faajjetenni hananfoonnita Wonshi woradi gashshooti egensiisi. Akaalu Xilaahunihura titiro odoo heedhannosi. Wonshi woradi 2012 maarote diri laayyote latishshi looso laayyote latishshi loosi qinaawino bushshunna wayi agarooshshinna keeraanchimmara yaanno minni faajetenni looso hanafino. Woradaho kinantenna bookkasi olluubbara baatto loosidhe galtinnori soodo gutte tantanonsanni waaxante bushsho hoshooshama gatisatenni gibrinnu laalchimma loossanno hattono geedhinno buna mukkatenninna buqqisaten ledote baarzaafe buqqisse intanni laalcho loosate kakkaansa coyidhino. Konni albaanni laayyote loosi lowohunni lowo horo uyinota anfoommo. Bushshu hoshooshame ba'aakki gede irshu danchu gedinni baatto shaqqite horo uyitanna tenne horo la'ne xaano konne albaanni xa tini baarzaafetenniti amadanteoti bashsho xiqime lowota diuyitiyo. Mannu hudete geeshsha iilleyo hudidheyo mannu tenne hude gargarate baalemuyu gibrinnu baalemuyi daye tini baarzaafe di horo diuyitannona baarzaafe ka'eenna sagalete ikkitanno laalcho horonsi'nummoro mannu horonsi'ro sagalete duuwanno yitannote tamaarsiisseennankenna rosiisseennanke konni kaiminni xa tini baarzaafe la'attoti baarzaafete tini la'attoti baarzaafete tenne baarzaafe doddolle hunne kune buna kaasate wahe kaasate giddo hasiisannoricho saadate hayisso kaanse horonsi'nammora gibrinnu uyinonke rosichi garinni kuneeti tenne baarzaafe gunde xa laayyote loosi giddoraati e'noommo. Xeenu adhe kaentinni lolahu shaqqado dirre haranno dirre adhe harannoha hakkonne xa Maganunna mangiste dancha laishsha laisiisiyonke daafo hakkawarono dancha kaayyo afi'noommo daafo tini kaayyo dagguta hagiidhine 12 fulloommo. Tenne saate geya amuwu amuwu doogo woxxate woxxate doogo annuwu annuwu garinni ummanni hagiidhine ka'ne hagiirraamma ikkineeti loonsayi. Haarun riqiwatentinni haaro riqimbiha ikkiha ikkirontinni akkalo akkalo anno mirte ajjanno haaro kaansiha ikkiha ikkiro haaro mirte aho konnira qixxaawo'yano umo bale qixxeesse komposto qixxeessine hakkuyi kaase kaentinni haaroonsammaraati. Woradunnihu irshunna kalaqamu jiro borro mini sooreessi kalaa Iyyaasu Baxisohu woradaho 12 cinaancho laayyo bande dagate ledo hasaawa assatenni 3,900 ale hektaare baatto latisate looso faajjite hananfoonni no. Loosidhe galtiyo annuwinke 1,700 hektaare latisawo tenne giddoyi wedellu 1,092 hektaare meentuna ko gari 1,062 hektaare xaphoomunni xaphoomu yaw wona kayisummonte gede 3,900 hektaare hakkuyi ale ikkitaawoti laayyote latishshinni lattawo yineeti amandoommohuna tayixe baxxeyo garinni laayyote latishshi bushshunna wayi agarooshshiranna keeraanchimmara yitawo birxichiiti tayixe assine hee'noommohuna bushsha garuyi agarre garuyi horonsi'ne hoshooshamikki meessano horonsi'ne qaxxalteyo ilamarano sayisa giddeeta ikkita konni aana laayyote latishshi lowo horo afirino. Konne looso hananfi kawa hala'lado baatto horo uyitawokkiti horo uyitawo gede laalchimmate aana qarra kalaqqeyo baatto konne irkenubba loonsanna babbaxxiteyo istiraakcherubba loonsanna yaa horo uyitayi no gedeeti dagankeno konne seekkiteeti affiyo. Tayixe looso bunu laalchimma lossanno garinni geedhino buna 202 hektaare baatto aana nooha haaroonsatenna 12 hektaare baarzaafe buqqise hunate looso loonsannita xawisino. 221 hektaarenna hakkuyi ale ikkitawoti woradinke giddo noo baarzaafe lattawo baatto aana noota daganke ginizaawe afidhe hala'ladu tenne aana irmijja adhitawo gedeeti assinayi hee'noommohu illete leellawori haammaturichino bunano yaw buqqisate 202 hektaareeti hakkuyi aleeti buqqisate mixi'noommohu tenne yannara buqqinseemmo no hendoommo bunna haammatuyi 50% ale buqqinsoommo. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Yohaannisi Muddahu tayixe laayyote looso gibrinnu laalchimma lossannonna baarzaafe buqqisate gaado faajjete hananfoonni no. Daganke sumumme kalanqe dagate ledo assinoommo hasaawinni laayyote latishshinni baatto soorrantawota akaawe soorrantawota wayi soorramaata hayisichu soorramaata laashshi'neemmo laalchinna laalchimmano soorrantawota daganke affe amantu gedensaa konne diro baxxeyo gari beteley roorenka tini barzaafete haqqi ledo loworichooti kalanqoommo loworichooti tenne kalanqoommo niri goyirete loosi jammarre roorenka tayixe gumamooti ikkiyo mannu hayixe loosire sinde loosire barzaafe buqqise gude adhe loworichooti horo afi gedensaanni konne diro xa wona la'inayi gari barzaafete aana jawa jirsaati woradinke gede karroommo tennera daganke jawiidi qeechaati. Jawiidi qeechi mangistete agarrayire sayinsoommo sayinsummo gedensaa daga uminsa jammarteyo ane gateekko ane jammaroommo taata jammarte barzaafete aana hala'ladu yakku gedensaanni kuni galu buni aana galo buna yanna sa'yoha dirosino gudinohu baatto calla amade folle mooshshaha hakkoyeno laayyote latishshi bissa ikkeenna isono konni gariiti xa buqqinsanna la'inayi hee'noommohu kuni yaa daganke mageeshshi geeshsha laayyote latishshi aana illachu noosironna ammano noonsaro leellishaaricho hala'laduyti la'nayi hee'noommo. Tayixe qinaawino laayyote latishshi looso annuwu meentu wedellu tantanonni 47 daga beeqqano ikkitannota coyi'rino. Hala'laduy daga fulte loossayi no tenne tantano umihunni loosidhe galteyo arso adderenke woy loosidhe galteyo daganke hala'laduyti lowo qeechaati amaddahu. Hakkuyinni aanchite hala'ladu amaddaati meentu beeqqooti. Meentu beeqqo hala'lado qeechaati amaddahu. Tenne giddo jawiidi qeecha amaddaati meentu yitino. Mayira kuni loosi roorenka amuwa kassi assawo loosooti. Nafarinsara danchurichi fulawo gede gatensa danchu coyi fulawo gede wayi akkawaawete afirate loworicho kaayyo kalaqawo. Hakkuyi madaye wedellu kayinni laayyote latishshinni loosu kaayyo teteqqaame ikkasino giddo amade horaameeyyeno ikkawo gede laayyote latishshinni wedellu tantanama dandawo latteyo baattooti yine amandoommoti ane wedellano tantanne bobbaasa dandiineemmo daafira wedelluno tantanosi hakkuyi gariiti beeqqara fulawo hala'ladu gari wona la'nummo gari tantanote gariiti mannu fuleyo amu jajjabbu annuwino fulte hakkuyi gari hananfoommo. Tayixehu laayyote latishshi loossa giddo baarzaafe muratenni baattote shaqqille agarate mixidhe loossanni noota Arbagoonu woradi teessaano xawissu. Woradu teessaano tenne yitino xooshine ollira laayyote latishshi looso faajjetenni hananfi yannaraati. Dereje Deyyamura tittirote doyiddannosi. Gobbate deerrinni sa'u dirrara loonsoonnihu wayinna bushshu agarooshshi loosinni soorro dagginoha ikkirono hasi'noonni bikkinni dikkino. Tayixehu laayyote latishshi loosinni Sidaamu qoqqowi deerrinni 102 hektaare baatto latisate mixo amandoonniha ikkanna 1.2 miiliyoone ali daga beeqqitanno noonni. Mereeri Sidaami zoone Arbagooni woradira 4,200 ali hektaare baatto laayyote latishshi loossanni diwate mixo amande loosu giddora e'noonni. Konne albaanni loonsoonnihu laayyote latishshi loosinni daggino soorro tayixeno loosate kakkayisinonsatanna baxxinohunni baattote hadho ikkite gawajjo iillishshanni no barzaafete kaashsho hunate qixxaabbinota woradu teessaano coyidhino. Laayyote loosi alba no loonsaa dangoommoho aannonke horo alba koye laayyote latishshaati yineenna latishshunni gidu loosirara hoshooshamatennina lolahu garinni hayishame dhara gede gide hala'ladu garinni loonsayi wari cimmire ninke loonsumonku lowo dirooti. Tini latishsha laayyote latishshi uyino xiqime anfe horo anfe horosinni hatte horon dagankeno horaameette ikkiteenna loonsayrino horaameessa asseennanke laayyote latishshira yannasi agarre saatesi agarre hakko garinniiti fulle yinayi barra mangiste kalandarete yitu barra hakko barraati yiniha ikkiha ikkiro daganke meyatino labbaano woxaateno horo afiriyo garinni latishshaho alba hiwaasetenniti alba loonsayina ontu waaxonni waaxote cimmire waaxammeeti fulleemmohu waaxonke gari annu umosi massage kaentinni waaxosi garinni hiwaasete gari ikkiki waaxosinni hakko garaati horo afi'noommotinna horoyti leeltaanke daafira albano horo meeyye ikkinoommo daafira iseraati fulle hakko garinniti latishshaho fulleemmo laayyo. Gobbanke xeenu batinyu noonke. Batinyu xeeni noonkehura tenne irkaane tenne laayyote looso loonsummonkunni dancha guma adhinoommo. Lolahu adhe disaiyonke. Lolahu adhe sa'anna bashsho qarru hee'noommo. Hattenneraati loosi'neemmo hatte xiqime uteennanke. Loosonke hakko xiqime anfe hatteenni loosi'neemmo. Wayi dayino adhe disa'annonke qarru dinonke dancha guma dancha laalcho adhinoommo. Dancha laalcho afi'ne hatte xiqimera loosi'neemmo. Lalo hayisso kalliro lalu ite digudaa. Mini zahiya duushita. Xa ise kaansi kawa wayi difula wayi higiwa danfatto. Ise daggiro akkaawira wayi higiwa dafatto. Lalu ise hayisso difultawo. Tini daro ubbuti uulla ubbuti dimooltano dishantano hakkiyo baatto mooshite agurtawo xeenu giddora de'awo. Konninni gudaate abbitu hayisso fula gibbu gide loonsiro gidu difulawo. Daro aana ubbe hunte agurtawo. Konni kainoonni konni ati qarramme xa baqqa xa sokkarai dagginori no woradu darajino dagginori sone darajo dagginori kultuta ninkera no lameennanke xa ise hunate gussa'noommo. Arbagooni woradi layinki gashshaanchina irshuna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Gimbo Hujjaawiyu widoonni baattote ofolla garinni xarapheezzaame irkane bushshu agarooshshira injo kalaqqannota ikkase kule ogeeyye qajeelsatenni ogimmate irko assitanno gede qixxaawo gudde looso e'inota coyi'rino. Tenne laalamete baattora gorfete ledo noori wole bushshu hayishshama ledo noori lowo adagaati iillishawo. Konnira tini xarapheezzu suude afidhino irkene bushshu hayishshamaakki gede worri komposte ba'aakki gede nooru cimmireege shillote baatto ikkitino daafira noora loonsi'neemmo. Kuni baalunku ba'aakki gede baqa geisse amaddawo garaati noohu. Waannu tenne xarapheezzu suude afidhino irkene cimmirenni qabale baalante ledo tunge loonsayi gede assine balanxe baalemuinke ledo sumuu yineeti fulloommohu. Tenne yanna giwirinnu ogeeyye eelaho dirrite loossanno ninke ledo loonsayi hee'noommo. Arbagooni woradi qaru gashshaanchi kalaa Noxxori Taayyo isi widoonni woradu deerrinni xooshine olliira laayyote latishshi looso faajjetenni hananfi yannara ikkado qixxaawo assite looso e'inota kule baxxinohunni barzaafete kaashshi baattote aana iillishanni noo gawajjo ajishate barzaafe dolatenni riqiwanno kaashsho loosidhe galtinorira shiqishate qixxaawo assitinota coyi'rino. Lattaa baattooti bandoonni 4216 ikkitawo hektaare baatto latisate tamandoonni waannu naqaru illachino kuni laayyote looso neemmote bushshunna wayi agarooshshi seekke agarameenna baatto laalchinna laalchimma ledda hadhaata assate loosi hala'le loosamaa gede assineeti loonsaa hee'noonnihu 221 kiiloomeetire xarapheezaamma irkenenni latisate tamandoonni qara assi'ne wona yeemmo xarapheezaamma irken amandoommoti mitte barzaafete haqqe ledo nooreeti. Konne sajjuunku barri giddo loonsaahu sajjoo baadiyyete qawalena sase quchumu qawalla nootera noo barzaafe baalantinni ho'liteenna wole injiitaa haqqeeti qixxeessine hee'noommo ninke qarqarinkera anfayita. Leemmicho albiixi haqquwa daadahenna wole haqqubba gammoojjamate shimale bunu no akkawaawe bunu qooxeessira marte ikkitaata bunu caale ikkitaata chigginyete yannara qixxaawo gundeete hee'noommohu daganke kawaa barzaafe kayissaho kawaa leemmicho qixxeessine hee'noommo wole haqqeno qixxeessinoommo daafira wole qooxeessa injaawonna bushu shaqqille leddaa haqqe kaasidhaa gede taata sokka sayiseemmohu. 5 miiliyoone ali chigginye babbaxxino kaashshinni qixxaabbinoha ikkanna 51 kumi ali daga beeqqitannota woradunni afi'noommota jubba leellishshanno. Qoqqowu deerrinni keerenna ga'labbo buuxisiisate dagoomu beeqqo luphiima qeecha afidhinota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Shaafaamu woradira dagate beeqqonni loonsanni poolisete borro minira safote kincho worri yannaraati. Sisayi Kebbede. Mereerima Sidaamu zoone Shaafaamu woradira dagoomu beeqqonni loonsanni poolisete borro minira safote kincho worroonni. Qoqqowu keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Alemaayyo Ximootewosihu baalante qoqqowu giddo afantanno woraddara ijaarsate mixo amande loosu giddora e'noonni poolisete borro minna 600,000 birra aliidi fulo hasidhannota ikkase kule tenne fulo baala daga dandiite maala'lisanno looso loossanni noota buuxisino. Sidaami giddo poolisenke qiidaho galtanni arrishote hossanni mayiraati ayirrinyunni marte ofoltaa wombare nafi kalaqa hongoommo yineemmota malleemmote konne hende la'neemmote 670 miiliyoone akkawaaweti xa'maahu konne assate mangisete aqime la'neemmote qoqqowolla ikkinoommo ikkiina woxe dilendoenke poolisete mine minneemmoti noommo baalanka yinoommo likkenni ollaa ollaaho Shaafaamuno techo 12 mine maassiissinoeta macciishshaa noommo ninkeno doogo dangummote la'naa hee'noommo konne assitinoehura lowo geeshsha ayirrinyu nooeta kawaa qole xawisa baxeemmo. Taqwaame hasiissawo tuuldete sa'a taqwaame hasiissawo tenne taqwaame kayinni techo mi'nineemmo yitine techo kayi modele arso addere Shaafaamuti naggaadde mangisete sarraatanyi konne ijaara wolu woradiwiinni albiseyo gari hiitto assitine guxxitinayiro la'neemmowaati ikkaahu. Mereerima Sidaamu zoone qaru gashshaanchi kalaa Mangistu Maatewosihu zoonensa garinni konne looso 4 woradira loosate mixo amande 2 woradira nanfe jeefisate aana hee'noonnita kule Shaafaamu woradiyano 9 barrinni jeefisate mixo amandoonnita xawisino. Mangistetewiinni woxe marre huuccineenna ikkikkinni daga ga'labbonsa agartiyo oosonsara olluunni kayisse zoonete geeshsha borrote mine fooliishshidhawa biifiyoha minno yine ka'noe baxxitiyo ajuujanni ninke zoone giddo 4 woradira konne looso loosate hananfoommo. Mite hananfoommohu Daraaru woradiraati. Daraaru woradihu xa bilookeette dirraayiwaati mare no. Mitte saante wonaninte gede mootimma karsantukki yaate minnoyi mineeti. Aantete layinki assinoyihu Lokkaati. Lokkano haammata daddalaano fulte aju akkalu ani ga'labbo'ya gadheemmo yaanno garinni woxe fushshe mine mi'nayi no garaati. Sayikki deerri ki'newaati dangoommo. Tini Shaafaamu dagano afidhiyorinni 9 barri giddo 3 ganinni konne ijaara techo safote kincho tungummoha guddine maassote calla woshshitinayinke gede mitto barrano mittu xiqqeessirano dihuluullammeemmo. Konne ikkiyo daafira yinoye barrinni konne ki'nera tuqqono ikkaho yee dede Shaafaamu dagara poolise ga'labbo agartawo'neti teesse foltawoha minate tuqqono dikkawo'ne uunoye barri 6 aganaati woynim 9 barraati. Qoqqowu poolisete komishiine komishinere Shimellis Toomaasihu qoqqowu giddo 692 olluubbate poolisete mereershubbanna 44 poolisete borro minna ijaarsate mixo amande loosu giddora e'noonnita huwachishino. Sidaami giddo Hawaasano lendanna 9 zooneranna 44 woradu mawaaqirubbara katammano lendanni 692 olluubbara poolisete ijaarubba konni garinni tadarraashe assine daganke keere arragaaggaxate hashsha barra daganke ledo halamatenni jawaatanna bilchaata loosooti loonsanni hee'noonnihu. Konnira qoleenti techo woradu deerrinni la'nummoro 14 woradiraati safote kincho worranni leellinayihu. Konnira qoleentinni 9 barri giddo faxxante dagansa astabaabarte 10% 2% yinayi darga iillitino woradubbaati no. Konnirano qoleentinni ki'neno qoleentinni 9 barri giddo kuni ijaari goofeenna dange mittimmatenni maassiinseemmota wo'ma ammanooshsheeti nooehu. Shaafaamu woradihu qaru gashshaanchi kalaa Zerihun Yohannisihu mereersha amandoonni yannanni jeefinse owaantete shiqishate dagate ledo halamme loonsanni hee'noonnita buuxisino. Qooxeessu qooxeessunku mittu mittunku olliinni poolisete mereershi heereenna poolisete mereershira mine nooti olluu olluu daga umise beeqqite minteenna minu miname goofeenna la'neemmo yitawo mixo harancho annata mixidhe loosu giddora e'eo. 12 ollii giddo 12 olluubba. Umise dagate beeqqonni mine minte gumulte poolisete mereersha qixxeessidhe horo afidhawo deerra iillitinoha laate wo'naalloommo. Hakkiino aane techo barra baxxewo garinni woradu deerrinni safote kincho worreenna baattote qixxaawo gunde addi addiha kincho shiqishi'ne shaafa qixxeessi'ne looso hanafate giddora hee'noommoha ikkanna Woradu teessaanono safote kincho tungoonniha poolisete borro mine woxinsa wolqansanninna egennonsanni beeqqite jeefissannota coyidhino. Mitte sino loggitu eeli kincho abbammora fiqaadanya ikkeemmo. Giddonkera agartara ino fooliise giddonke gonxamora ninke gonxamora goxxuki galte agartawasera minnanni kaa'linannisera biiro kalanqayisera booto oommo anino. Poolisete mine safote kinchi daafira bootunni hagiidheemma. Ayirradu daa"ataanonke Sidaamu Miidiyi.